zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Topa kammal hi. Tuni in ah note mai le Pasian mai-ah hih kammal hong simkhia hi ing. Tuni in ah a thang vangvang, Lengthek khuang zah dongah a thang vangvang, Cimnuai kum 50 Chin Jubilee sungah i tuah thu, ka tuah thu, ko innkuan tuah thu bek hi lo in ah, Cimnuai tate i tuah thu khempeuhte tuni in ah hong sut ding hi ing. Kua zong hong hawh in hong dong ngam lo ding hi uh teh. A hun lap Pasian om hi. Topa in a hun lap in ah hong gelsak thei in ah, siatna namkim tampi tak i tuah theih nadingte sung panin ah, Topa in ama vangliatna a hun lap denden Topa ahih manin ah, ama vangliatna tawh mihingte hong heisak nuam ahih manin ah, Topa in hih bangte hong tuaksak hi. A hun lap Pasian ei a dingin a hoih pen hi ci-in ah hong pulak masa nuam ing. In tua sungah a tuang ahih leh, ka tapa Sian Lian Khai mawtaw hi in ah, a tuang ei i khangnote mihing sagih, amah tawh sim sagih pha uh hi. Tuate nuntakna khempeuh Topa in hong cing hong kepsak in ah, Topa in bangmah khutliam kheliam om lo in ah, mihing hih zahta buaina nawngkai lungkham sinkhamna ka tuahna tungtawn un ah, a hun lap in ah Topa in hong gelsak in ah, mihing khat zong bangmah ci lo in ah, simal khat zong tak lo in ah, kote mawtaw hi in, ka tapa bek liam in ah, tua lo a lawm a gualte khat zong a khut cin zong kitan lo in ah, Topa in hong kepsaknate, Topa minthanna hi tawntung ta hen. Nakpi takin ah lungdam hong ko nuam ing. Hih tawh kisai in ah, den a hun lap Pasian ka cih mah bangin ah, Topa in a hun lap dingin ah na khempeuh hong gelsak in ah, i Jubilee ni, i kigin ni ahih mah bangin ah, mi khempeuh pen khopsa, kaihkhopsa, gelsa danin na om in ah, i ulian, i pastorte a kipanin ah, upate khempeuh lunghimawh tekin ah, ka om omna uh hong delh in ah, i tuah thu khempeuhte ah Topa in ei vaihawm kul, ei zing vaihawm kul loin, eima ah Topa in zingvaite na hawm in ah, upate in hih ci leng, hih ci leng cihte tungtawn in ah, ko nuta lungkham ding khat zong om lo in ah, hong kalsuanpih in ah, a taihkhak uh inn zong ka va hawh uh ciangin ah, mi piangthak Pasian thugenna evangelist a vakvak, Khalkha khuasung, Khalkha gam sungah na vakvakte i omna inn khat a na hih manin ah, ka nu aw, bangmah lunghimawh kei un, ka ute aw, bangmah lunghimawh kei un. Kote hangin ah hih tawh kisai in ah bangmah lunghimawh kei un. Kote lamah, kote Topa sungah ka kisapna khat uh om hi ding hi. Topa kote ading in deihsak bang hiam ci-in ah, amaute in kamsiam hong paih zawsop uh hi. Kamnem kamkhum tak tawh hong hopih ciangin ah, amaute tungtawnin a thakin tha la hi ing. Aw, kei mite banga ka kam zong khum lo, sikhum bel ka neih hangin ah ka kam khum lo. Ahih ciangin ah bangbang hi taleh, Topa aw, hih munah kei ka kilamthak nading hisak ta in, ci-in ah Topa tungah zong guankhan in ah thu na na ngen hi ing. Ahih hangin ah Topa kammalte hoih ahih manin ah kammal ama hong piak thuciamte kicing ahih manin ah Topa in tuni ciang dong bangmah lungkham sinkhamna hong omsak vet lo in ah a kisam bangbang tuni ciang dongin Topa in hong sik hi. A kisam zum vai, a kisam sum le pai vai, a kisam na khempeuhte ah ko nuta lunghimawh kul keikei loin hong dinsak ding i biak Pasian vaihawmsaknate nakpi tak ka lung uh dam hi. A cian lai ahi sep ding bawl ding khempeuhte ah zong Topa in zingvaite hong hawmsak ding ahih manin ah note mai le Pasian mai-ah hong pulak ngiat ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Habakuk sungah theigahte hut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah loin, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhia pa ahih manin lungdamin ka kipak veve ding hi. Topa Pasian, keima thahatna ahi hi. Sakhi khe bangin ka khe hong zapsak a, mun sangna ah lungmuang takin kei hong paisak hi. I simkhiat kammalte Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Cimnuai u le nau, kong maizumsakna uh hangin nong thungetsaknate uh nakpi takin ka lungdam. Kote thuk ding hi lo in ah, i biak Pasian in hong thuk tawntung ta hen. Mailam ciangin zong cimawh gentheih a om leh i pu i pate i a na phuhsa, a na gelsa Galati sungah itna tawh khat le khat na kikhual un a cih mah bangun, Cimnuai vontawite a kipanin pi le pu, nu le pate a kuamah peuh in itna tawh khat le khat a kikhual Cimnuai tate i hih theih ngiat nadingin ko innkuan bangkua ka tuah thu tungtawnun Topan mimal kim a thakin hong lawng ciat ta hen. Hih hangin a kithuahpih a lawm a gual khempeuh in zong a lamdang pianthakna, khanlawhna, Topa sungah cingtakna, Topa sungah picinna in ngah tek ta uh hen ci-in hih lai panin thupha pai-in thu kong ngetsak hi. Topa thupha hong pia hen. Numei khempeuh maw, nunga ua hall mai-a lasa khempeuh i vekpi in ah Topa min phat khawm dingin ang zawn ung ei. Halleluiah. Hun pha hong pia i Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni thutom gen nadingin ah ka kihel khak manin ah lungdam. I makaite kiangah thulu om hiam i cih ciangin ah om lo. Na thutom genna hi cih ahih manin ah kei le kei in ah thulu hong bulh ing. In ah ka Lai Siangtho siksan ding pen Late 133 tang 1 pan tang 3na mah hi in ah i sim mun mahmah hi in ah lot ngah khin ding ahih manin ah sim nawn kei ning. Tua ciangin ah Galati a lian 5 a neu 13, itna tawh khat le khat na kikhual un. I simkhia Topa kammal i tan ciat a ding Topa in thupha hong piaksak ta hen. Gensa mah bangin ah thulu hong kipia lo ahih manin ah ken ka thulu ka guat nop in ah bang hiam cih leh CCF le ko innkuan. Ahih kei leh ka second home, ka second home CCF ci-in ah a min phuah nuam ing. In ah home i cih ciangin ah i theihsa mah bangin ah itna tawh pumkhat a suak innkuante tutkhopna, vaihawm khopna, zing vaihawmna, kithuahna, innkuan khat omna pen home kici ahih manin ah tuni in ah second a cihte a nihna, a khatna pen Pasian hong piak inn, ko innkuan omna inn hi in ah, a nihna ahih leh hih Cimnuai Christian Fellowship pen ko innkuan a dingin ah ka second home hi ci-in ah tua ka thulu, ka guat nopna thu tawh hong gen nuam ing. In ah hih bangin ah second home ka cih theih nadingin ah hong kipatkhiatna a masa pen in ah kei tawh hong gen nuam ing. Tuni in ah kei thu, ko innkuan thu gen tawh a kibat khak leh hih sung panin ah Topa kammal ahi zongin Topa hopihna i zak tek nadingin ah Kha Siangtho sam in ah na na ngaihsak le uh cin cih hong gen nuam ing. Kei pen hih Khalkha ah 1979 in ah sangkah dingin ah na na tung ing. In ah ka sangkah nading pen ka u Pau Gin Khan Pau le ka u Man Zen Khan Man hi in ah keima tunga ka ute amau Khalkha na na om masa ahih manin ah amau pangbel in ah sangkah dingin ah 1979 na na tung ing. In ah Cimnuai Christian Fellowship hong pian ma in ah HTTI na hi in ah hih Khalkha khua Tedim Tapidaw innkuan kikhopna pen Pa Tual Cin te in ah na kinei in ah tua tengah kei zong ka tun tung mah in ah kikhawm pah ing. Ka kikhop ni lian pen kum 3 cin ni na na hi in ah HTTI kiphuat zawh kum 3 a cin ni in ah na na kihel kha hi ing. In tua tengah ka kihel khakna le tua ka bangcia kum 3 cin ni a ka tuah thu bang pen ka khantawn a ka mangngilh nawn het loh ding, ciamnuih cih taka ka gen zel thu khat om in tua thusim bel a thei nuam valval i om leh chat box ah hong pai le uh cin. Ci ni, sau lo kha leh maw. Ci hi in ah tua bangin ah kum 3 cin in ah na na pau in kha hi ing. Tua teng panin ah khangno hun sungah khangno taktak om nai lo, khangno kipawlna om nai lo ahih manin ah kikhop sian in ah la, choir, la pawl kiding den in ah tua tengah pen la siam het lo, solfa thei het lo ka hih hang Topa min phatna sungah tua a na omsa lawmte hon khat tawh ci ni, amau minte zo lo daudau nawn kei ni in ah amau teng tawh kithuah in ah biakpiakna sungah na kihel zel hi ing. Tua bangin ah om toto in ah Thawnpipa bang pen 1982, kei ka tun zawh kum 3 khit teh hong tung pan amah bang kei sang a service tawm zaw lai hi in ah hong tun khit uh teh 1986 ken ah khangno kipawlna hong kiphuankhia hi. In ah Cimnuai kiphuat zawh maw, HTTI kiphuat zawh kum 10 a cin in ah kei ka tun zawh kum 7 a cin in ah khangno kiphuan pan hi. Tua tengah zong na na kihel kha in ah tua panin ah CE kiphuan in ah tuate zong ka nih un ah na na kihel kha kawikawi hi ung. In hih bang kong genna in bang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh hih second home hong suah nadingin ah a bulpi ahi ka papi le kei ka kimuhna uh pen HTTI hi. Halleluiah. In tua teng panin ah khangno hun ah kithuah, tate CE sia siama sepnate ah zong na na mampang kha ka hih man un ah Pasian hehpihna tawh bangci dia tua teng panin ah nupa suahna ci mai ni, Topa in ah tua dong hong tunsak hi. Ka mangngilh het thei het lo khat ah bang hiam cih leh ko tua hun lai in ah Cimnuai khangnote pen sing kipua tangtang hi, lungdam bawl ciangin ah. In ah hih Dida party pan ahi zong Pitu Council, ka zumkahna pen Pitu Council hi in ah tua teng panin ah mawtaw, T11 cih khawng pen pute in hong pia zel in ah khangnote pen hih Gangaw lamah sing tom den hi ung. Tua pen lungdam bawl a ding. Kum khat teh khat vei kitom in tua pen nuamsa mahmah. In ah phalbi khuadam pen nak dam lo mahmah ci leng, ko pen zong puanlum gina zong nei khol lo. Hi na pen ah tua bang teng tawh kithuah in ah Singapore ka ciah lam uh teh vot lua mahmah, khua bang ci a, khua mui dektak. In ah mawtaw tungah ling dektak liang a ka om laitak in ah, bang ci dih a, hih tua laitak a Veisuan Pau ka cih ziauziau khat maw, tua laitak a Thawnpipa i cih in ah, bang lungsim nei hiam thei lo, a puanlum suah in ah hong silhsak hi. Tua laitak ka lungsim ah bangmah lam lo, aman zong bangmah zong nei lo, a ngaihsutna zong lo ding napi in, ka khuadam mahmah pen a puanlum in ah hong lumsak khit teh, a nitak dong mah ka lungtang sung lum hi. Tua teng pan kipan to in ah, bang ci dih a, Pasian hehpihna tawh pawl sungah kithuahna zong hong nuam maw. In, tua ciangin ah thu khat leuleu ah ka mangngilh theih loh khat mah, 1986 lungdam bawl, bawl ding ciangin ah sial kikai. Sial kikai in ah tua tengah Thawnpipate amau a khangno zaw deuh teng upa khat le nih tawh hih Rungtlang ah pai in ah sial khawina panin ah va kai uh hi. Tua pen sial a kaihna pen, a sial pen, bang ci dih a, hat pian zong tai, hat, tai nuam pian ahih ciang a, nylon khau tawh hen in ah tua pen Thawnpipa in ah hih singkung khat ah hen. Singkung khat ah a i ci het kawmkawm laitak ah a sial pen hong kisan vat in ah tai ahih ciang a, Thawnpipa a khutme khat tawh hen khawm kha in ah, a tua a khutme pen tua mun ah kitan hi. In ah Thawnpipa in ah tua ciangin ah khangno ka lungkam vek uh a, ka lung uh nuam lo. Zato ah pai ciangin ah tua pen kitansak. In ah tuni dong mah in ah, hih pong ne takua cih dan khat in ah aman na laklak ahih ciang a, in ah a khutme, a sau, hih a sau pen ding pen hong kitansak in ah zato ah tua khangno teng ka vek un ah ka khitui uh luang. In ah bang ci dih a, kong gen dihdih nopna bang hiam cih leh, Ciimnuai den ah a hih theih sun tawh a khutme no khat no a na pia ngei pa hi cih khat maw. Halleluiah. In bang ci dih a, na sum omna mun ah na lungsim om ding hi cih khawi zong mate. I neih i lam i it penpenna a omna mun ah i lungsim teng den hi. Tua manin ah hih a khutme a piakkhiatna CCF pen a lungsim teng den ahih manin ah aman ama a tuat hi. Tua teng pen ko a zi le a tate teng tungah hong lawh in ah hih kipawlna pen ei innkuan i inn nihna hi ci-in ah ka vekpi mah un ah ngaihsun in ah tua ni a kipan, mattan nong kiten kha kenteh, kuaman zong phawk kha kenteh, a hiang a khutme no khat, hih a khutme lai tawh maw, Ciimnuai a ding 1986 ah a na kipia kha kha ci mai ni. Ama siam lohna zong hi in cin, a hiang in ah a paina thu pen in ah pawlpi a dingin ah lungdam bawl a ding sial man a pai hi in ah tua tungtawn in ah a tuah khak thu hi in ah, bang bai zong in ah tuni in ah ka second home hih theih nading un ah a mapan napi a mai a na tuh nasa a khutme guitar tum den kei khat hi in ah haksa mahmah hi, tawlkhat sung maw. A hiang in ah Topa in ah tu in ah a i thei bangbang in ah guitar khawng zong mate, tum theihna mate amah zong kisin to in ah cih bang dan teng tawh a kalsuan hi ung. Tua tungtawn in ah Pasian in ah, den ah gen mah bang in ah ko nupa hong sawlsak in ah tua panin ta teng pia hi. In ah hih tano teng piak ciangin ah zong pen a lamdang mahmah ah hih Ciimnuai kipawlna pan mah in ah ko nupa naupai thawnpi ka pai laitak in ah Sia Mang No, Sia Suan Khan Mang, Lamcing a pa hi in ah thugen siam mahmah in aman hun zang in ah tua tengah bang ci hiam cih leh, tate pattah zia gen e. Gen in ah bang kum ah bang cih ding, kum tua zah ah tua dan tua dan ah hih ding cih khong a genna ah tate i pattah ding pen nute aw na gil sung pan un pantah un cih thu khat hong phuang e. Hong gen in ah tua pen tua le ka gei uh ah ka pangah a tu Pa Khai, Thang Za Khai zi nu Vung Kang Cing, i nu Vung maw, Mungpi nu, amah hi ka gei a tu, thawnpi pai tang a tu. Tua le aman a kiu tawh hong i cih na za hia, sin pah, sin pah ci. Kei pen ka gil ah na om cih pen aman thei ahih ciang a, sin pah hong ci in ah. Tua pen inn ka tun uh ciang a thawnpi pa mah in ah hong sin pah in ah, Topa aw, hih na tapa cih khawng zong tate a thawh ding khawngte thawnpi tho ta ni ei bawi khawng ci dan a, a hopih tate a nau pen hong diang hong tang e maw. Ei, amah zong tho nuam ta ei cih khawng a, tua U Mang No in hong thuhilhna pen lettuih a ka sin theih nading un ah Ciimnuai kipawlna biakinn ah a thugen sese pen ko nupa in ah na na la kha in ah ka tate uh thawnpi Nuam Bawi Hau Nu gil sungah om ei cih lian a kipan in ah thupha piakna le bangci dia thungetsakna tawh ma na pangkhawm khaih man un ah Hih Ciimnuai ah ka kihel sung inah tano teng thum mahmah zong suahtakna kha lamah hih nuntak tawntungna thupha, pianthakna thupha hong ngah lawhsak ahih maninah hih Ciimnuai kipawlna pen ko innkuan a dinginah ka second home taktak uh hi inah, nop ka sak mahmahna pen uh le hun tamzaw ka zatna pen uh hi. Ka ute khat bangin phone set teh, no innkuan pen kal khat om hi napi inah ni giat a kikhawmte hi uh teh hong ci sesen. Phone set le biakinn ah om ung ei ci ei zong tua ci ung ei, meeting om ei nupi, tua tengah la sin ung ei, la lem ung ei, tua tengah home cell kikhop ei cih dana hih Ciimnuai tawh kisai ah, nana bangci dia hun tam pia zaw kha ka hih manunah ka second home hi cihna pen tua hong pulak nuam hi ing. Inah numei kipawlna zong kei zong, khangno khitteh nau nei ta nei kheihteh numei kipawlna zong kihel to inah Pasian hehpihna tawh, panmun tuamtuamte zong Topa na hong pia in tua sungah zong pen numei kipawlna zong pen nop ka sak mahmah hi. Yangon Mandalay zin inah Kawlpi khong ka paite zong nupi kipawlna sung khong ka khuadak cianginah ei Ciimnuai a nute tawh kibang lo sa ing. Ciamnuih khong sang thei lo phadeuh e. Inah ei pen i ut uh teh kiciamnuih, ciamnuih mah teh kidawng kik cih khawng hi inah khatkhat ten kha mi vai kei, kha vai kei hong ci zong om sam hi napi in, bangci dia mi khat peuh tuk nading ahih kei nak leh mi khat lungdam nading ahih nak leh hih zong Pasian nasepna khat hi lo diam cih zah donginah ko ngaihsun inah in bang mangngilh lo ka hiam cih leh khatvei kei pen cina lo mahmah hi. Doctor Mau Maung te inn ah ka om laitak uh hi inah, tua laitak a U Hau Cing inah, Niang Za Mang bang tu dong pai lo va sam un ci. Tua leh ngap vet lo hi ngei, kei hong pai dah ning ci hi kei, U Hau Cing heh ding ci. Ko pen tua laitak Pasian hehpihna tawh tu hunate zong bel hi mah nu ci inah, ko mai deuh a ka ute uh ka nute uh pen zahtak e. Bangci dia ko sanga na senior ciah za deuhte hi cih peuhpeuh pen kimang ki-en giaugiau in tuang ci ci. A diakah U Hau Cing ka cih uh teh Thualpi a nu hi inah, Kawppite pi maw, amah bang pen ko tungah thu nei lang ang ngit ang deihsak a cih peuhpeuh lah ko mang den e. Tua ciangah U Hau Cing sam ei leh cin, cina pipi a lingpi a pai. Ka khua sik mahmah ei ve, ka khua dam lua, nat tun kei. In tua leh bang hiam cih leh ko pen lungdam bawl a zan ciangah a mai-a, kum thak a dinga yambong ui zonna numeite ang kizang. Numeite na stage show hih ding, fashion show siau ding, tua pen tua in tua zah pia hi cih khong a sum dong un kum thak a kibawl den ahi ve, tua dana a lusin om lo. Ahih ciangah tua sum don nadinga, zon nadinga kong kisam hi inah, tua tengah stage show hih inah, taka vek ua phei tuamtuam khong ahi zong a tuamtuam tawh guitar tawh hi inah la khong sa cih khong kei bang Sen la sa diatdiat inah ka lawm tengin drum tawh bang tawh ahi thei banga, sa inah tua teng pana ka khuasik khempeuh bei hiau. Dam citaka dam hi mawk ahi ve, halleluiah. Ka cihnopna, itna taktak dana kicih mah, itna tawh kikhualna CCF hi. Khat le khat kitheihsiamna CCF hi, kithumanna CCF hi. Tua manah ei tekin zong mate, i second home dinginah tuninah khatvei i lungsimte hih tengah kaikhawm kik leng cih hong thapia nuam hing. Ka tuahkhak thu le ka thupha ngahna tungtawninah tua hin a diakinah zong bang hiam cih leh i Ciimnuai kipawlna pen by law sanginah by love usapi zaw. I siate mahmah Sia Tuan Khua Kham, tua cianah Siamah Nu, Siamah Ngim Khawm Niang hi pah, tuate Sia Go Kip Tuang in amau nuntak zia le amau makaih zia itte, amau tha le amau pilna tawh hi peuhmah lo. Kha Siangtho in amau tuam, Kha Siangtho makaihna bangbanga hong tonpih ahihnate pen nakpi tak kitel hi. Pa Kham Tuan Khua Kham bang ko, ka innkuan uh a ka birthday uh thei. Ka birthday ni taute inn mai ang suak litlut inah thu ngen ni ci maw, en bangmah la vaihawm man lo. A laisai, tuni Nung Mun Thawn na suah ni hi cin thu ngetsak. Tuni Vei Suan Pau na suah ni mawk lo maw cin. Ka lai cih dan. Tua daninah itna nei ngiat mate, a neu a sang a niam om lo, hong deidan lo sia hoih i neihna. Tua cianah i siamah nu mahmah zong i theihsa mah banginah tuucing hoih ahih mah banginah i innkuan min khempeuh hong lo ding. Inn vakin thu i ngetteh innkuan min a min bangci dia a min piang lo tangtang ding. A omna mun tek hong lot ngah ding lai ve. Tua pen a kigingsa hi lo. Mate, tua zah dongah Kha Siangtho inah a sungah itna tawh na nasem ahih maninah tua bang siate i makaihna Ciimnuai Christian Fellowship hi. Tua cianah i sia Tuang mahmah zong hong tun sawt nai lo mate, a hiang mission nasepna khamangthang vei mahmah in inn kimah kuakua bangci hiam, thu ngen ding hiang, mission kuan ding hiang, tua banah kalsuan ni, home cell bawl ding hiang, i pianthak loinah innkuan in i suahtak loin cih pen mate, Kha Siangtho makaihna tawh tua dana mangpang siate i neih maninah tuni Ciimnuai Christian Fellowship pen Topa nah thukimpih inah kum 50 dong tonpih khin hi. Ei tha le ngal tawh hi lo, Topa kha tha tawh hi cinah a thakinah phawksak nuam ing. Tua maninah i siate makaihna bek ahi lo, i dotpite, i upate zong kithutuak in ah, mate, zan ni-a i siapa hun zatna i zak dih ven. Pawlpi khempeuh ah, meeting khempeuh ah kitawng kilai kitum kinuak in ah, khatkhatte bang note thuahsa ten mang e. Ei kiangah tua bang peuhmah om lo ahih lam, aman teci hong pang zaw ahi ve maw. Cih dan hi in ah tua mahmah zong pen pawlpi 19 kipawlna sungah, mate, i kipat lohna tam mahmah napi in, ahi hang i kipatna Kha Siangtho khat sungah i biakpi in i thutuak taka pawlpi upate, i dotpite a kipan upate, khangno, numei, mate, i makai khempeuh, tuni in ah thu um mi innkuan khempeuh pen hih Kha Siangtho tawh a kalsuan takpi hihnate, itna tawh kalsuan takpi hihnate tuni in ah a thakin ah gen nuam ing. Tua manin ah tuni in ah Jubilee a lun, mate, Jubilee a lun ni khat tung ta hi hang. Tuni a kipan Cimnuai Christian Fellowship pen ka second home hi i cih ngam tek nadingin le i lungsim khempeuh hi a kisung in ah, hong makai i siate, mate, makaihna sungah Kha Siangtho mitsuan in ah i vekin ah i kalsuan ahih nak leh kum 75 i cin dong mah Topa in ah thupha hong pia ding a, kum 100 centenary dongah Topa in thupha hong pia ding a, kum 100 a cing, mate, tam veipi mah, mate, yapih nipnia zua, mate, Pasian in hong tonpih diai ding hi cih pen tuni in ah ka lametna thu hong gen nuam hi ing. Tuni in ah kong genkhialh om leh hong maisak un. I vekpi a dingin ah Cimnuai Christian Fellowship pen second home hi ta hen. Amen. Golden Jubilee thupha mimal kim tungah hong tung ta hen. Sia Thang Lam Mung bang hi leh ngaih kei luang ci lai in cei guai. Nuntak tawntungna thupha mimal kim tungah hong tung ta hen. Amen. Lungdam ei. Tuni in ah ko a kicingtak het lo ko innkuan tung panin ah Topa hoihna hang bekin ah tuni ciang dong kha lamah hong makai thei-in, kei ka hi zong, sianu mahmah hi zong, ka tate uh ahi zong, kicin lahna tam mahmah hi mah taleh, Topa hoihna in hong tuam a, Topa hoihna hang bek tawh itna tawh nong san theihna uh ahih manin, no tung le Topa tungah lungdam mahmah ing cih a masa penin hong gen nuam ing. Thu pen tom gen nuam ka hih manin ah, hih ka tom genna tungtawnin ah, a kitelkhialhna a om het loh nadingin zong thum nuam lai ing. Thu pen i tom gen ciangin ah, bangci dih ah, bang kisang khial thei maw, i san dan khat kibang lo thei ahih manin ah, Topa'n a sang siam dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. A masa penpen in ah, hih i Ciimnuai pen, Ciimnuai sungah, mate, Ciimnuai sungah ci, Khalkha om, Khalkha om. Hi, aw, hi kimu lo in ah, a hi a lam aw, kai tam ciangah. Thank you so much, honey. Ei Khalkha om, Ciimnuai mite lakah a thu lian mahmah khat maw, kipawlna lian mahmah khat, kipawlna thupi mahmah nih om ngei hi. A masa in ah bang hiam cih leh CPK a kici Ciimnuai Phattuam Bawl Kipawlna cih kipawlna khat hi in ah, a khat pen HTTI pan kipanin a nung ciangin ah Ciimnuai Christian Fellowship ci-in ah min kilaihto in ah, tua tawh a kalsuan kipawlna nam nih ahi hi. Tua kipawlna ah tuhun tuni in ah Tedim Phattuam Bawl, CPK Ciimnuai phattuam bawl kipawlna tuni in ah khangnote in thei kha nawn lo ding hi a. Ahi zongin ah tuni in a om lai-in bang hiam cih leh Ciimnuai Christian Fellowship hi in ah kum 50 cin dong Topa'n thupha hong pia i dawn theihna in bang ai tam i ngaihsun kha ngei hiam? Kei ngaihsutna ahih leh a lai-a Christian Jesu Khazih a kihelna hang ahi hi. Tuni in ah i nuntakna ah hih Jesu Khazih a kihel nuntakna tawh a nungta dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih Golden Jubilee dawn nadingin ah kilawm mahmah a, mate, kilawm tek khangnote bang, pawlkhat kilsak zaw deuh cih khawng e. Mate, pawlkhat lah a kilkim lai tangsak cih khawng. A hiang maw, numeite lak bangah a kibat mahmah uh khat om hi. A mitmul uh pen tangsak het lo in ah zong a nuai lam delsak lo in a tung lam bekbek a del sese na hi. Mate, tua bangmah in ah hih i Ciimnuai Christian Fellowship kipawlna pen i kibat loh, i kibatnate, mate, tuate hangah a kipawl hi het lo hi hang ei. Unity not by uniformity. Mate, i kibatnate hangah a kigawm hi peuhmah lo hi ve. Pawlpi kum 19 sung bang, pawlpi 19 bang kipawlna kibang peuhmah lo. Tuiphum sung nangawnah i sandan a kibang lo pawlkhat om. Assemblies of God sung ngiat ah zong tua bangmah 70 Siangsawn dongin ah, mate, Siangsawn le khat om lai, mate, Laipian cih. Tua bangah, tua teng pen hih tengah kigawm kha dih zen ei ve. A hangin ah bang hiam cih leh Jesu i et hang, ci lehang, hi kim tuan lo lai. Jesu Honpa le Gumpa i san loh hang hih kipawlna sungah kipawl thei hi mawk dih zen lai zang hi veng aw. Tua ahih manin ah hih kipawlna i thupitna pen bang hiam cih leh unity by diversity. Mate, i kibat loh hang kigawm thei cihna hi a thupitna. Topa'n mimal kim tungah tua khaici i khang i khangin hong tungsak ta hen. Tun mun tuamtuam a kipawl theih lohna i cihte pen bang pan kipan, i beh kipan, i beh sung teng kici, i nam, i khua kici. Tua teng ki-ultungsak lua ahih mana kipawl theihna, kikhut kilenna nasep theih lohna pen hong tam mahmah mawk ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in i thupha sanna a lian mahmah thu in ah i kibat loh mahmah hang i kibatnate tungah dinga, mate, kibang lo mahmah hang kipawl thei, kibang lo petmah, kibang lo peuhmah, i zia, i up, i sandan zong kibang kei ahi zongin ah tuni-in ah i kipawl theihna in Jesu Khazih hang bek zong hi tuan lo a, nang le kei thupha i sanna hang ahi hi. Hih i kipawlna sungah Khazih, kipawlna min ngiat in ah Khazih a kihel manin thupi a, Khazih a kihel manin kipumkhat thei hang a, Khazih a kihel manin kimainawt zo-in mailam kum tampi dongah Topa'n mimal kim thupha hong pia ding hi cih, tua teng hawmsawn ning, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Jubilee nuamtah i vawh zawh ciangin ah, i Topa Jesu i thawhkik ni, tuni Jubilee kheh leh ni ah, kei zong siate pan kipan upate in ah hih bangah thutom ngen tu in ah hong sena tungah lungdam ko masa ing. thuson zong kithiam mual ahi hang in ah, nidang ah hih Cimnuai nupite sungah ka kipawlna uh ngamtatna sa teng zong tawm hong son nuam ing. Kei zong ka Lai Thiangtho bulphuh seh, Late 133 tang 1 pan tang 3 dong mah hi, sim nawngawl tuk hi. Ko zong Khalkha ka theh uh seh, 1983 kum hi. Naute tabo ka hi uh ciang in ah, biakinn zong kinei ngawl a, inn na kikhawm vive hi in ah, a hunhun in ah kikhawm a, ka pai zawh tun ah hanciamteh a hi ahi hang, nupi sung zong in ah kihel zo ngawl khua hi. In ah biakinn lui i nei ciang in ah hanciam a, nupite seh ta seh hun in ah, Nipi aw ni thum ni tak seh nupite nilai sang ka nei uh hi. Nilai sang ka zawh tu, pai zawh tu hanciam ciang a nupite tu bangmah in ah Lai Thiangtho sim ci khawng mah na hanciam to khua hi. Ahi hang nupite zong ta seh lai zong mi tam ngawl, beih dom ngawl in ah a kikhawm zong sawm zong pha zo ngei ngawl khua hi. Hanciam in ah ka na kikhawm tawntung uh hi. Ta kei bang seh, a phitna, nupi sungah tu bangmah kikhop hanciam ciang a lu api tu bang tu ci khawng te zong in ah hanciam a Pathian thu sung hi ciang in ah ka na pai a te hawh ciang in ah kum 2097 khawng ciang in ah, khutpham dong khawng in ah ka na kihel hi. Ciang ah 98, 99 khawng ciang in ah EC ka kihel a ciang in ah, kum 99 le kum 2000 ciang in ah, President one, President Vice one na hong koih ciang in ah, kum 2000 le ta seh hun seh, hih bang in ah calendar zia tawh kipai ngawl. Hih bang, tu kum June hi le mai kum June cihte tawh, i calendar te kalkuah hi ta in ah, a ta sia kum 2000 le 2021 sia, CCF Silver Jubilee hi. Tua sia lai in ah CCF President seh Pa Vung Cin Pau, Thang Pau pa hi. Ciang a Secretary seh Pa Hau, Pa Hau Kam Cin Hau hi. Ciang a nupite seh kei President ka hi a, Nu Mang Niam amah Secretary hi. Tua sia in ah, ciang a Jubilee nai hi ta in ah zan, tatsat ngawl thunget khawng zong sun tawh zan tawh ka na nei uh hi. Tua lai ka nau a Nobel Thian Sang Khai sia seh thaluh khawng pha hi te. Tua sia tua bang ka pai tu ciang in ah, a pa bang na pua nuai pia te, a pa na pua ciang in ah, a tua sia zan khuate ah khawng ci bang hi zong ka pai tu ciang in ah, badminton se liat sua se khat ci bang na pia te ka thet dong a, ama na pua tua bang lup zong luppui ngam ngawl in ah, a tua bang in ah, ka na hanciam to uh hi. Tua lai zong in ah, la sin, Pa Khualte in la sin, a pai masate in ah a nuai a sin, a pai khakte in ah bang, khangnote tawh amate a tung a sin tua bang a, la sin a tung a nuai kidem kei tua bang in ah hanciam a, Silver Jubilee a tu in ah ka na hanciamteh uh hi. Ciang in ah, Khalkha khua sung Cimnuai inn kip ah, tu bang ah, bang e, department theampo inn va a Jubilee thupha puah in ah ka na pai uh hi. Tua sia zan tu bang hun hi ngawl hi ciang in ah zan 11, 12 ni in ah inn ka theng uh hi. Tua bang in ah, ahi thei zan ah ka na hanciam toto uh hi. Ciang in ah, ni nga thunget tu uh peuhmah, i thinngim lungkhamna zong tam, ciang in ah, hamsa tu ol kei cih hi bua zong kihamsa peuhmah tua hun khawng hi ta in ah, tua hi ni nga thunget tu seh. Ei kung zong om ahi hang kitatsat tawntung e, kipeh zo ngawl hi ta in ah, AG ah Nu Bu Cing Bu tawh, Mangpuite nu maw, tawh ka na pai uh hi. Ngeli Khai no lai hi. Te nau pua mah in ah ka na pai uh. Te pai a ciang a tha bang pai to te hi amate no bang hun te AG suah tu nuam hong ci e. Te a ko le a Cimnuai kipawlna om zo ta in ah AG suah tu lo uh me a ngol hi pa ung. Na a ta sia. Te ciang a mangmang po hi zong ei makung in ah i hi thei ba bang in ah i kalsuan tu ci. Te hi le Nu Bu tawh mah sung, biakinn lui hi ta in ah a tung a thu ngen tu ka ci uh teh, Nu Kang maw, Lenpite, Hau Man Cinte nu. Amah ngual kung ahi le seh kong pai nuam bua hang ei mu kung hi le kong pai tu ci. Te thunget dan tu zong hi ngawl. Ciang a, i labu ZBC khawng sa, te la tombu khawng sa, te aw khat te khawng zui te ka aw la kihual vet khawng te, nu nui ta bang khawng a. Om a ciang a, sianu hong ten ciang in ah, sianu, te ciang sianu hong pa, hong pai, hong pa tete hi ciang na, sianu hong pa ciang na nuamsa peuhmah hi. Tabanga ka hi to nau ton ta tuni dong ciang ni nga thunget banga om to hi. Kum 2000 le Silver Jubilee lai tu zong bangbang hi hiam ci a, nupite mah hanciam tu ci, hanciam te hih lai khawngah cycle le om bo, mawtaw ci khawng om, sianute na mawtaw nei. Vak na hi lo mihing sat sawm kituai ngawh a, te he. Khuapi bang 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 chin sau peuhmah khai ka le ong le ngahsa, ka man nang ka le ong ngahsa, tabang hi ha, tabang hi ci uh kei. Tabang na khuapi pa se uh thapai khu hi, te tabang na sa va thang va ama, tabang vive na, sianute mawtaw vive ka na zang uh hi te, te he Jubilee a tu ci na, te si lai na. An buk sungah i zak tu maw, sat pia hui ci khawng, phayawng tai ci khawng, bang ta teng ka na yo maw ci ci khawng ha. Ta he zong Nipi yo, nili ni, khuasung tang cing a piang a va te zong. Ciang a man koi sung awl bel tu, ta za lei na hi leong, bang za khiam zo tu ci te to. Te, ta he, Nipi yo, ni nga ni, thunget zawh ciang le Sani ni a, ta teng thuk nga, Cimnuai inn bang za pha, viang thuban kinei hi ta na, a ta teng Nipi ni a thuk se, siang ta pua e, te siang ta pua inn kim a hawm. Tubang a, Silver Jubilee kei khawng zong a kibawh to hanciam ta to a, tubang dan khawng na, ka na hanciam to hi, te hih lai khawng zong Nu Hau vive mah hong lampui hi, ama sayen teng sum teng ama kai sawmsa, ciang a meeting thasim khawng sam a ciang a, ama sayen kiam ngawl te sum kiam ta na, ka sum se a cing bo tha le ci, sum se po ve u vo tawntung a tabang a, palasi tawl te, sayen teng bo a ciang a, a ta sia, a tubang teng tubang hi kici, tubang khawng a, ka na hanciam ta to hi ciang a, kum 2003 kum ciang a, Nu Bu Cing Bu se hong nusia maw. Ama nusia zong se bang ia, a ki mangil thei ngawh het tu se bang iam ci la, October tha hi na, October tha se Cimnuaite Khuado puai vive hi ve. Te Khuado puai khawng nuamsa cip te se lai khawng. A lam a bang a kihi nuamsa peuhmah a khawng ma thempo kilawp cip maw. Ta hi a hi ta na, a ta se lai, a Khuado puai ni, tuni bang Khuado puai ahi le, zing ciang a tan sia ni ka bawl uh sia, ama hong nusia kici a, ta teng tawh hong zong na, Nu Bu Cing Bu bang zong, a kimangil thei ngawh het khat, i ni i tha tawh, a kiciamte toto khat hi hi. Ciang na, biakinn zong ta sia lai a, biakinn lui hi sung hi a, sung te, biakinn thak hi ngawh hi sung teng a, an bu om, an bu ci hang zong, a tung beh om a, a kim zong ki um ngawl, ta sung a an kihuan, nguazu le zong ta sung, mei khua le zong ka mei nguazu te an bu le lian ngawl hi ta na, ka ching uh kawt sia e te, te mei khut cip ta bang sung a an kihuan, tuhun khawng ciang Topa thupha tawh kikhang to hi ta, nuam ta ta a, hia bang a, an kihuan thei maw, ta bang khawng ciang a, Tedim pan a, Khup Jubilee pan a khangnote, church pan a tate na Khup Jubilee hi ngaw Baptist Church pan a hong pai. Tate zong, Nu Hau le Pa Khual mah hong hanciam sin a, bang ia, puanvan zong kengsak ngawl tu, an zong vah tu cing ngiat. Te sia hanciam te, i inn sim pan a, puanvan bang kikhon le te cing ngawl ta na, Zion te kung khong. Kawm ci khawng maw, te sia, hi te amate, hi sung a nuam ta, lih lai hi hong pai hi lel maw, i biakinn a, vai Pathian thu te zong hi amate zong, a ta bang a, hong pai se, an huan kei ta bang, ci khawng, ta sia lai khawng a, Nu Hau le Pa Khual vive mah, a dik ka hi, in te Nu Mang ci bang mah, a pai masate, i nu i pate, ei Cimnuaite seven thusim ci om ngawl ahi hang maw. Bang ia i ngeina khat, i paizia khat om e. Ta sia tawh bang kizah ta ta to a kipai hi ve. Hi ta na, kuama pau piang hi zong vuat piang ci bang kua om ngawl tan tuni dong ciang hi diamdiam i pai theina zong a lian zaw a ham zaw te i hong mat puina te peuhmah se hi diamdiam a kizui to ta sang, a ta bang a kikalsuan thei hi ci kei muna zong hi. Ciang kum ta sia tu bang pai ta to kum 2008 kum ciang a, May tha hi na, May tha Nu Kang se ni 9 ni ci hong nusia ci lang. Ta sia ni, ni 8 ni a, ni 9, ni 10 ni a, nu ni hi ve. Ta sia, ta hia a tu bang, ta sia lai a nungta lai se, teng se, Nu Cing, Nu Mang, Pi Hung, Nu Man Teu, Tuangnu cih khawng maw. Bang vek kei khawng om lai beh khui ei, tam mel zong om nawngawl. Tua cia a tateng tawh lasin, lasin te he lai zong lasin nunui, thu khat pi po la numang ci tahna in ta ci bangmah, kuamah a kinil le om buang, te a kizo hang le a kihe le om buang, nunui. Na bang ka Silver Jubilee a nung pai kik na hi lang bang se. Hiah sunga an bu a tang hun tianga sung se zo lai sang ve mula tan tan di dong. Hiah sung ta sia hi sung mula sang in sia ngen te ta sunga ka huan sau teng koi hi tan zan khote an huan buh huan a zing cianga kikhop nop le tu bang dan mah hi tu tana te pakhual mah a tung lum ko teng a nuai lum cianga a te he khuangtum zana tawm bei ka ki om la nu tenga khuangtum lam pakhual inn tung pa khual si sun mu vun ci khual khan thang ci ci muang na cetah beang ta bang khawng a maw. Hi kal tanga ka hi uh tawng khawng te nuamsa peuhmah ta bang hun khawng te tu hun ciang bang kinga mel nawngawl tana kiphawk kik peuhmah maw. A siasate theampo zong ta bang hi te he nu kang a ni nu ni a la sin ka samna ni pai pia ni li ni nu ni la sin cianga ni ngan ni thu nge na cianga ni ngan ni ta hong nusia ei. Te ni no ni cianga ama hui hi ve. Te ni pi ni cianga ka la sin uh ta sema ama min pawlkhat tua lai a cianga tua khuai a nupite na sak khuai te a ni pi ni ciang zong la zong i sa zo thong him ka ci liang uh. Tua hi na ang Topa Tha Siangtho bana a kuam po thungetpui ta vun kici thungetna tua ma hong tonpui ta na te sani khawng zong la sa te tu banga kum khat a ci a letsong kipia hi ngawl, veng thuban te bang se nu ni a veng thuban teng bang se letsong kipia hi ta na a tua bang ni khawng ling va dil ma ding khui ei. Tua bang khawng te ang Topa mana hong ton pupui hong kalsuan pupui a tuni rong ciang deble kimai kikmakaina zong picing tato a hong omsa. Kum 2010 kum April tha crusade nei tu ci hi ta na, tatsat ngol thunget nei nupite vaihawm na vive tawh ma. Tasia tatsat ngol thunget nei ahi ka sam a ni ta khomui kuan nai 6 nai 7 khawng a sa cianga Chiang Usi, thalai Chiang Usi a kuama theampo ki-om hi ta na, Chiang Usi a nuai a nukhupte maw, cianemte te, dalpite om. Amate beng teng a thunget hun tu pai peuhmah ngawl. A bangbang cite phung khawng le nei ngawl hi cianga phung set thei lo om ngawl. A bangbang a sa thu kul tu bang tu dong hong pai ngawl ci a ko. Ci thapai ka hi ka sam na, nubu na hong nusia ven. Tasia hong nusia. Tahe nai 6 nai 7 khawng ma, tahe nubu na hong nusia ci thong. Te ciang zan khote a hi thei bang ko, a nupi lang teng ma, thu nge na te zingsang te, a luang pawt tu ci hu a nai 6 a man tu hi ta na, ta teng han ciam a, tahe nai 6 ka man nu ciang a, tua su a ciang a, service pawt, sianute man service pawt sa ciang a. Amate ding. Te hong cia kik ciang nupite ma na topui ci a kuama po ci tui nap tui tawh. Ama zong nubu zong ama zong EC a pa khat. Te ama zong Pathian thu nukhup, nukhup na, tasia nukhup ma cianem uh hi. Tasia ama zong nupi sung Pathian thu duh peuhmah, Pathian thu sung uh peuhmah hi ta na. Tu banga bang ye khuasang khawng pan a tu bang ma hong nusia om na hi le tate in a nilai kikhawm ka hi ve bo. Te pai nuam peuhmah ciang pai zong aw te, tasia kipua. Pua ka ve, nukhup bang pua ka ve bo. Tasia pua kilai, kilai ngiat, tasia kikhoppui. Tua bang khawng a ka nasepna uh maw, khat le khat ki-itna tawh a kikhual a, unau ki-itna tawh mana ki-it tek tu cite ma, i pu masa pa masate i hong lamlakna tungtawn mana tua bang dan khawng mana na kalsuan tato khu hi. Cianga CWF te se kum 2012 a Silver Jubilee bawl. Tasia lai zong kum 4 te khat veivei kitu bangmah kilai hi ta na, tasia lai phitmiau yi committee cina kiphuan na tasia lai kei uh ka thah hi a numa duan yi mu. Tua bangmah tasia khawng ciangah hi thei zama hanciam a kul tasia lai zong tu bangmah an bu a tu a mang ye, fan zong ma, tua bang teng ma, tua bang ma pua se khuasung tangting ma na zuak khui ei, tua bang khawng tawh. Mana na mapang toto ung ciangin ah, kum 2013 ciangah Nu Hau bang hong nusia. Nu Hau hong nusiat bang se, tasia ni bang se, nitak simah tua bangah khut bang ye, lungdam bawm khon na ka vau hi na, ni no ni ahi ciangah sun khuate a vah tu ka ci uh. Sun khuate a vah tu ci a ta he kipan Nu Cingte kung pa kingah tu ci a ka hi uh. Kei bang thu la la he peuhmah ngawh se, Nu Cingte kung tai to ngawp ka sapna, an zing an nete pai tu ci a ka hi uh ka sapna. Kuama om ben ngawh inn tung inn nuai. A bangbang kuama om ben ngawh, kua teng om nu ziam ci in ta lai, Sia Nu i son, a kuihte pawl, tua amate om lai hi ta na. Nu Hau a ci nuam ngawl ci ta na, a taseng ahi ciangah Nu Haute kung pai ci. Cia Pa Khual ci a pah e, ka sapna, man zo ci lian e. Tua he ciangah ka tasia ni zong ka hun nu theampo, khel sia ni ta ciangah, zingsangah a ci sia ni ta sangah Tedim ciap uh hi maw. Ama ci ni bang se, a tepte nuam taktak se bangbang hiam ci le, Chittu mia ni a ci. Ciangah February tha 12 maw? 14 ni hui. Pyidaungsu ni ni a ci ha, 12 ni. Ciangah 14, tasia ni ciang Chittu mia ni ni a hui maw? Ci khawng tua bang tawh. Lungdamna hi ngawh hang tepte na tu e tua bang dan khawng om lui lam ta na. A tua bang hun khawng hong thet ciang bang kiphawk va lengtan maw? Ci bang khawng. Hi. Ci khawng mah, tua bang teng khawng mah, khawng teng mah hong son nuam ing ciang na, ko mi innkuan vai zong in ta lai lawmte sonsa bang mah na, khaikhai bang se, ka khai bang se tua bang hi, ahi hang, a kuama, tano khawng tawh i vawh i sepna hi hong, nupite hi hong kua po khang pheng tu zong kong hanthot nopna na, pa min ton khawng pia ni la, i thuak khawng mah bang khawng ci hang. Tuni dong ciang tu hun dongah Topa thupha tawh maw. Tua bang a pa min ton bang pia, tua bang teng tawh musak ka hi uh a. Pilngawlna, hoingawlna ci bang hong om ngawl Pathian na tuna i sepna peuhmah maw. Tua hi hi ta na, kuama po kamtam ven ngawlna, hanciamtehna, i pil i cimna, i ciamna, i nei i lamte, theampo tawh na, i biak Pathian na tu cimna i kipawlna tu na hanciamteh liang a hi, Late 133 sung pan ma Aaron khamol tung kai tung pa a luang suk ha sathau bang ma na, khang khat pa khang khat, na i thuphate ma Topa na sim ta to tu le a kuama po a sim thei. A khang khat pa khang khat ei i hunte zong a kisim thei maw. Hanciamna Topa sungah kipiakkhiatna zong a nei kim ciat na tu na Topa na i tan ciat tu na a tha a thuphate piaksak ta hen. Lungdam. thang tawh tung ta hen, a tawntungin thang hen. Pasian min phat un, Cinggai tate tawntung. Mi 34te Pasian min zangin phat, Calvary khuapi ah om Cinggai tate, mun khat ah biakpiakna nei zawhna ding le sangmangte lungpukna biakinn HBC tawh kizop theihna dingin khensatna nei uh hi. Nopna dahna kithuakpih in, itna mah bulphuh in hong puankhia uh. Zogam khuapi Khalkha hotu Cinggai tate khempeuh in gupkhiatna ngah theihna mah ciang suan uh. Zahtakna kong pia uh hi. Cinggai tate kiang hong tung ta hen, tawntung, tawntung, a tawntung in. Tuan pupate khe khap hoih, itna le upna tawh kalsuan khopna, kiping ko ding thupha pia Pasian phat un. Itna kim tawh hong makai, mailam hun hong makai toto lai ding, thupha pia ding a nungta Pasian hi. A nungta Pasian min mah bulphuh in tuan pupate in. Itna tawh kalsuan khawmin kipawlna tangthu lian gelh uh. Haksatna khempeuhte gualzawhna pia hi Topa. A kimko dingin thupha a pia Pasian phat un. Tuan pupate khe khap hoih, itna le upna tawh kalsuan khopna, kiping ko ding thupha pia Pasian phat un. Itna kim tawh hong makai, mailam hun hong makai toto lai ding, thupha pia ding a nungta Pasian hi. Halleluiah. Pasian min thang semsem hen. Halleluiah. Amen. Pasian thang ta hen, a tawntung hen. Amen. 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 Lungdam ei guai, tuni nipi siangtho, thawhkik ni nipi a thakin mukha kik i hih teh nakpi tak lungdam hang. Dena khangnote Jubilee la bang ka zak teh kei bang khangno kik nuam phial zezen ing. In hong pakta mahmah ing. In ken bel sawt hong genkhol kei ning. Ko ka pa pen 1970 kim pawl in ah Khalkha na tung in ah 93 kum Khalkha pan Tedim na piang ung, Tedim panin ah 95 teh Tonzang ah ka pa piang in ah Tonzang ah kum 2 sem in ah ka pa tawh kei kithuah in ah 97 December, November 29 ni in ah ka pa'n Tonzang ah hong nusia hi. In hih Cimnuai ah ko innkuan pen unau nga ka phak na lak uh ah ka vek uh a Khalkha a suak vive hi ung. In kei pen bel ka khuaciah hi ing cih zong hong theisak nuam ing. Excite kai kha ngei guai. In tuni hi dan a lungdam kohna pawipi i kham hong nusiasa i pu i pate zong a mui uh nam lai ding hi cih pen ngaihsun kha mahmah ing. Kong pai toh kawm in ah Chauhlan song ko nidang lai-a ten bel ci se dih ni in ah kip loh mual ka tun tak ciangah a laisai ka pa hangah lah a pai ka hi zen a mate. Ka nu ka pate dam lai hi zen le nak ut di ven maw taw cin ka kap damdam zel kha e. Tua le zani mahmah zong nu beuh tawh kimu ung in ah lungdamna khitui nul khawm kha ing in ka kah khak mahmah zong nuam mai hi ngei. Khat veivei i lungdamna ahihna hong gen nuam ing. In ei a cian laiteng kum 75 cinteh kimu kik ding hi hang cih lametna lianpi tawh hong genkhol nuam ing. In ka pa pen a kuamah peuh i theih hi in ah Bana Palang kici in ah hong nusiat dong bang Tonzang ah VMBC biakinn pai nading ama kudai a to a sih ni zingsang nangawn ah a kha in na to lai dan ahi ve. In VMBC biakinn khawng ah zong singkung cih khawng na na suan in ah i paite bang aw leitung i cih pen khaici manpha vawh leng a tu a tate in a kiluak hi zen a mite. Khaici a vawh huai dan cih pen a thak in ah ka pa tungtawn in ah muhthakna khat nei ing. In lungdam mahmah ei guai, tua zah ci ni. Tua nga pen kicing mahmah, la tom mahmah. Ina ken behlap ning ei. Ina Cingsian Kim pa hong kihel thei lo ahih manin zong a met a dok suak ing ina. Tua kei kong ngen leh tua kilakah ka nuntakna sawlna ci mai ni maw. E nang tua na sut lo a nang bang ka sut sawm nei a cih dan khat hong lut ina hi peuhmah ina mihing pen i kicin loh lam zong tel semsem ina kawmpipa hong ngen thu ah ka phawk mahmah pen bang hiam cih leh hih CPK a kici Cimnuai phattuam bawl kipawlna cih a phuan pen kei ka neu lawm Deng Do Lian maw, Pine Letsit mua hong tung, Deng Do Lian amah UCA siang tun a kipan ina Khalkha hong tun teh hih kipawlna khat hong vaihawm ina ut ta leng ut ta kei leng lawm hong zui o ci-in zui ina ditah Pu E.K. Kim Ngin ina hong lutpih ina bang ei a tangvalte no bang vai ei a hong ci ina lawm Deng in tua bang tua bang hi ei ci. Ken thu khat hong ngen ning ei ci. Ditah Pu in maw, thu khat hong ngen ning ei ci ina leitungah zong hi in cin ei Kawlngam mahmah zongah tu laitakah i bangci dia i pupi ci mai nin maw, U Ne Win pen nayaka a dinna calendar a kithoh khat om ai diam maw? Tua zong pen Kawlgam ah a lian penpen ama min tawh a kiphuan hi napi in ah tun om nawn lo hi ci khat. Tua tawh thu hong pan e. Tua tak ciangin ah leitungah bang hiam cih leh Pasian min tawh, den a kawmpipa hong genna tungtawn a hong ka phawk kik thu hi in ah, tuhun khangthakte a dingin ah thupi semsem hi cih zong phawk thuah ka hih manin ah hong pulak hi. I pu E.K. Kim Ngin in ah Pasian min tawh kipawlna a kiphuat leh Pasian hang bekin kip hi ci hi ve. Mihing phuat peuhmah tun CPK in cih pen HTTI om khin ahih manin ah hih na cih uh pen HTTI sung mah pan a mite in ah tua khat na hih uh pen bel kip ngei lo ding hi hong ci e. Tua teng bek hong ci in ah ko zong lawmpa in hong pusuakpih e maw. Cih takin ah kip lo maw. Pasian min pha lo ahih manin ah kip lo. CCF pen kum 50 ciang Topa in hong kalsuanpih. Topa min bulphuh ahih manin maw. Tua ciang a nihna, khat lam pan siate khawng zong, siamahnu zong bangci dia a pahtawi lam danin ngaihsut nop le ngaihsut theih ci mai ni maw. In ah pahtawi zong a pahtawi huai hi in ah ka lungdamna tutung in ah zong i pawipi zani a sial a kingo pen a lu, mate sial lu pen HBC Senior Pastor Reverend Doctor Thawng Hlei Thangte inn ah kipuak ahi ve. Tua le tuzing hiah, Citate unau ci mawk nin maw, i CCF mawtaw mah tawh, Hanglem tawh amau thum hong pai in ah sial lu hong puak uh e. Tua pen kei kia bang ko inn ah bang ding kipuak dihdih hiam cih leh, a taktakin tua sial lu khat pen tuni a pen siamahnu ding ahi ve. Amau inn ah kipuak ding hi. Siamahnu in bangmah hi zongin ah main committee, mate Golden Jubilee main committee chairman ahi. Tua teng a bal a man khat vei ciang Pa Hau lang ci zel e, Sanpa lang ci e, Liannu pu peuh lang ci zel, Sangpi pu lang ci zel, a ut ut in ci mai ni in ah, leitung lam pan a zong ka pu na puak vun ko tang in ah ci in ah, a man hong hawh leuleu in ah, kei bang sial lu khat a na ngah kha hi ngei cih. Ko innkuan bekin thei lo in ah, vekpi in ah nong nekpih lo hang, hong theihpih leute nekpih mah tawh kibang lo ding hi cih mate. In ah tua pen bang hiam cih leh ka kilawm man cih zong na hi tuan lo mate. Sianute innkuan i hong itna tungtawn a kei a na tang kha hi ing cih zong. In ah tun hih teng an nek ding hi kei leh sial lu pen khualam bangah khua khat in a kine hi maw. A tui a kihawp hi. In ah hong sam ding ci leng lah hih teng mah lunggulh khin hi teh, hong sap sawm nawn keng in ah ko na ne phetphet mai nung cih mate. Tua lungdamna hong theihpih tek un cih hong pulak hi ngei, lungdam mahmah hi. Lenpi i ngakna maw hiah, L2 Lenpi i ngakna in ah ken kam khat kam nih dena ka gen mah banga ka kei pei pen tu laitak si dihdih tang nawn lo ahih cianga i hong kikhak napi kong pulak khak loh, hih tengah President sema Simankein Pinemu i Pu Thang Do Cin i a tanu Korea om ahi Mang Muan Lian, Lian Lian maw, hih teng mah pana Sunday School a khangkhia, i tanu in a zong teng thum hong khak a hiang ken zong en thei nai lo maw, tua lungdam ko hang. Tua ciangin ah hih biakinn mun lamtun a nuam mahmah hih kongzing kiangah, lamzikpi kiangah inn mun i ngah theih nading hong nusiasa Pu Khual Khan Thang a kipan, tua ciang i siapa, Siapi Tuan Khua Khamte a kipan, tua ciang tu laitaka hong dampih lai hi Pu Dam Khua Nang a om, tu nunga Family Weeks khawng ah zong Zoom panin ah hanthotna hong nei hi. Tha Go Van Mung maw, tuate unau, Pa Nang Dam Khua Nangte unau in, le kak tengin zong, Sia Go Vante unau in zong tuni i Jubilee ah vok khat teng 10 le teng 5 hong kai uh hi cih tua lungdamna hong pulak ing ei. Lungdam. Pawlpawlte tumin. Halleluiah ci-in phat ni. Topa Pasian, nangmah in ah tuni Topa Pasian na bawlsa, aw nangma nipi ni na suah na thawhkik nite Topa Pasian, aw ka Jubilee hun uh tawh kituakin Topa Pasian hun nuamte hong zangsak in, a kipat panin a laizang a tawp dongah nangmah mah in ah ka zak ding uh a kilawm kituakte Topa Pasian thu tampite nong zaksak khit manin nuamin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, hih Ciimnuai kipawlna, Topa Pasian, Ciimnuai Christian Fellowship i Topa Pasian a kalsuannate tuni ciang nong zawhpih mah bangin Topa Pasian, ka zaksa thute uh om mah bangin ah Topa Pasian, mai hong pai ding kum 75 dong le kum 100 cin donga Topa Pasian, hih kipawlna, hih nangmah biakpiaknate kitaksat lo a Topa Pasian, aw Topa Pasian, a hun huna phawknate zong ka bawl zawh det nading nangmah in thupha hong pia ta in. Topa Pasian, lungdam ung. Tuni in ah hih bangin ah nangmah phawkna le Topa Pasian, hih CCF nong phuhsak, nong kalsuanpihnate tungah lungdam thu ko in le Topa Pasian, tua ka lungdam thu uh bek hi lo in ah Topa Pasian, nong piaksa thuphate sung panin ah, aw ko leitung mite ka hih mah bangin Topa Pasian, ka pumpi uh le ka ci le ka sa uh a dingin ah nek le dawnte zong nong pia. Tu in ah Topa Pasian, hih ka nek ding ka dawn ding uh ante maingat ka hi uh hi. Topa, nangmah mah in ah thupha hong pia inla, Topa Pasian, a ne a dawn ko mimal khat ciat a dingin sung le lai tawh kilem, aw cidamna a piangsak an le tuite hong suaksak ding le hih banga nekna dawnna hangin Topa Pasian, kote sungah khat le khat kikalah Topa Pasian, itnate a khangsak semsem ankuangte nong suahsak ding le, aw Topa Pasian, nangma kiangah lungdam hong ko den thei nangma mipawl, aw Ciimnuai Christian Fellowship pawlpi ka suah nadingun nong mapia nong ompih ding deihin hih thu teng khempeuh kong nget uh ciangin, sihna zo a ni thum khit ciang thokik ahi ka Topa i Jesu min suang kong ngen uh Topa ka Pasian aw. Kum 50 sung tawntung Ciimnuai Christian Fellowship hong kalsuanpih, hong tonpih a, kum 50 cin Golden Jubilee-te nuamtakin Topa lungdam koh biakpiakna tawh hun khat khit hun khat, ni khat khit ni khat, vaihawmnate khempeuh, ngaihsutna, utna, lunggelnate khempeuh sang a kicing zaw, limci zaw a hong zawhpih Topa tungah lungdam ko kawmin le, tuni-in hih Topa pawipi sungah pumpi tawh a kihel ko Ciimnuai huang sunga om na tate khempeuhte tungah hi ta leh, pumpi hong kihel thei ta kei mah leh, neih le lam tawh ahi zong, thungetna tawh ahi zongin, lai panin ahi zongin Topa, hong kihel a kote tawh a lungdam khawm, kote tawh Pasian hong liansak khawm, kote tawh kibangin nangma min hong phat khawm, khuaneu khuata khuapi, aw gam sungah gam pua ah a neu pen pan a lian pen dong, a kuamah khempeuhte tung le Jubilee thupha a dawh mimal kim khat ciciat tungah thum gawm i Pa Pasian i hong it mahmahna thupha, Jesu Khazih hong hehpihna bukim thupha, kum 50 sungah lungdam a ko siam nuntakna tawh hong kalsuanpih a, tua khenval ah lungdamna a kanzaw tawh hong kalsuanpih lai ding Huhpa Kha Siangtho i ompih tenden kithuahpihna, lamlahna, thapiakna thupha in Tu pan kipah tawntungin kipaisuak ta hen. Amen.